Yesu nyiwa mangana maya ase agiendabe be aroro botambe konda be amona Yesu ninginyore botambe wanjani wayerobuya wangonyire kegima. Maneno tatu Nyasaye oire nitulimbia mono soboragi bwa obuya watulendire sobotuko watwikiri chinga kibune chiga tukorera ngambia mono tukoru twagatiganete tata Nyasaye twarira okoboko kwao na gwaturaire bona gwaturwanirire gwatwikiri chinse chiga togwakirambia mono bona togochaka tikomoika omonche noturae tokunyora bari baito batotegererete na abaturigereretie bonsi onyare kobakonya egera achi togokora anyare kobakonya na intwe anyare gotokonya tigo moiko otorae asonsi kiagara twasabire tiogenete nsi amabera Kristo omotori oito. Amen, amen. Abancho bategereri mbiya mono nande mwariganigu ase eng'encho ya ogosanga ase lesson ya echumeye oborori bwa Abasamaria. Abancho abategereri kebungo egochi gotora ase rituko ria rero gekari korwa egetabu kia Yohana 4:22 omwarimu nyara gotosomerango. Kegoteba bagatebia omokungu oria bono twegenire tari ase eng'encho ya amang'ana ao korende ekiagera tweigwereire intwe abanyene naende twamanyire ekeene ng'a oyo nomotoria bwense. Amen. Twamanyire ekeene na ng'aki oyo nomotori bwense. Abanchwa mogano tokare korigereria ase rituko ria rero nomokungu oria Omosamaria naende komenterania Abasamaria abanyene muna mbanto kia aba bakari na abantu aba mbarabi barenge obwamate gati yabo na Abayahudi tibwarenge buya ase omogwekano Abasamaria nigo barenge kwamereria okwagachwa buya kwekaru ekero keria kiokoirania kwa Abayahudi korwa Babeli. Abayahudi aba Abasamaria aba mbarenge koigwana ne kwagachoko yani mbatagete ekaru nare yagachwa obuya chinga kiechio Abasamaria konyora bagachire ekalu yabo aria ase egetuno toinyore buna ogosasima kwabo nkwarenge tobauti ekwarenge ase gesongo gana Judaism ekwabwekaine partly ba practice eng'encho gete ya Judaism nigo bono mbabwate ekalu yabo Abasamaria konyora bagachire ekalu yabo aria ase egetunu gia Gerisimu korende ekalu eye nigo yasiretigwe n'omugambi gw'Ekayahudi orenge korokwa John Hyrcanus ase omwaka oyo 128 BC. Iga abancho abategereri twanyorire tokoeresu buya na egesaku eke nkebwate chimbugete chire tobauti nkebwate obo ekanisa yabo tobauti okwegena kwabo okwao igo bono etwaeresu na Abayahudi na Abasamaria aba mbabwate bwamate burunge mbarenge obochai mbwarenge gati yabo mbarenge bakunyara gusabana noe sukari gosekende mbare gusabana bwamate mbwarenge burunge naende mbatagete no gokonya na ng'enchende yonse yani in fact yarenge korekana na ng'aki Abayahudi na Abasamaria ebarenge abadu bagechaine ebabwate bwamate mbwarenge burunge bagechaine abarenga ababisa amina bonena rieta na kuna ebarenge ki ababisa bono togocha korigereria echume tukare korore omogano wo mokungu oria Omosamaria ase egesima kerikiara ri mwarimu kiare korokwa Saika kero bachiete ese city ya Saika bono agano togocha korora omogano Yesu no mokungu oyo mwarimu abantu nanchire n'Abaisiraeli Abaisiraeli omete barabu nabo babwaterete buna Nyasaye abatebeti ng'a igo bari gesaku ekeng'ao a chosen nation barabu nabo begenete igo which was right naende obamanyete abantu aba bana abakorokwa Abasamaria yani ekero korete edini yochoganaine ogosunywa Nyasaye bagosaba Nyasaye orori na Abayahudi nabo barenge ng'ana nde gento kende toroche Abasuri aba
ng'ekero bakobwata abasibu aba omate interest yabo yarenge ng'ana abayahudi aba mbawesi gotoka baroa aiga so aiga notani yaro kusugusu aiga sugusu konya ase babuire bairire obogambi mbatagete korora egesakuo gekoro kung'ana eki abayahudi boka igo gweting'e batete ng'a edini ya abayahudi nere ekogeria babegete amo igo bono ng'ente togokora otokoreta onde ogosaba nyasaye oye tomobeko onde okorwa ari gesaku kende tobeko bamakama koreta anto bari mixed up oya osaba nyasaye oye oria osaba nyasaye oye onde osaba nyasaye oye ama na abayahudi edini eyo kamaka baba ne edini gete eng'ao naki bono toroche ng'a abayahudi aba na abasamaria aba igo bagechaini kegera abayahudi bagochi koriga barang'a abasamaria aba o nyasaye oyo bagosaba tari nyasaye bwa oboronge plus nyasaye nyobateti barosia asa amo bagachi ekalu asa ochaka okumerana barabu bakabeka Yerusalemu nkirenda abasamaria aba bakari kubikire yabo geresi minya babwata ogosaba okorongi bakaba baetaini bona karo Yesu agochororo yesere ogochaya okutakobwati egentaro china abantu batagete ogotoro. Amen. Amina. Ono nkorigeri tukarena ng'aki mbia mono gwakeresire buya igoro yo bwa matobu bwa abayahudi aba n'abasamaria nagochakano omochakano yo bw'abantu aba barose tugu ebisaku nokwegena ao okoumerana oko kwa oyo Yesu amo n'omokungu oyo abanchwa nkorigereri tore na ng'aki Kristo konya bwamuire omaete eburukano yarengo lakini konya orosire otebire na ng'aki tigaru ororo Yudea agende Galili ekera akogenda Galili ng'aki bone konyarekana agocha koumerana n'omokungu oyo no tokare korora nokoumerana oko nkoroki oko abanchwa mwalimu kora tusomera ngo Yohana 4 egetangani mokenye kiara rero tukari korigereria ekebungang'e kionsi kia Yohana 4 mo ekare ko omugano ore ekebunga egetangani boke ekebungo kia 42 mwalimu some yamo bakainye ngo mwalimu Yohana 4 ekebunga egetangani bakegiakana egateba iga nabo omonene agacha komanya ng'a abafarisayo baigure ng'a Yesu okorire aborokigwa abange kobwa Yohana na kobatisa nonya Yesu omonyene tare kobatisa mototiga aborokigwa baye akarwa Boyahudi akagenda Galili naende yomugwe yo yamuwenerete goikaete Samaria. Amen. Na bono eng'encho nero Yesu ari kong'anya ari koru Galili koru Judea koenda Galili akamana koru ororo abugati ekere enchero goeta enchera nero ororo ekera ari goeta abu no bono Samaria yari gokora ki yari gotoka naende ne sabari naende omoroso no orengo ororo abu bono no Yesu agocha goikase agoikaransa asigete akonyora omotimoko ekera agotimoka no agocha koumerana n'omokungu oyo lakini bono tigango turarora ye abana ekebunge kibuna kiereswa Yesu Yohana nabwata aboroki baye na Yesu nere nabwata aboroki baye bono Yohana oyo omobatisi aboroki baye baganza korora ng'aki bono Yesu era kari kobatisa abantu abange abu Yesu era omonyene tari kobatisa lakini aboroki baye nabo bari gokora ki bari gokora egasi yo kobatisa gasi Yesu gasi aye nokoreta oburabu na korandiri ng'ana omonto abo begeni bamana korwa bakora ki babatiswa naboroki baye Yohana egekundi kiaye aboroki baye bakorora ng'aki Yesu babatisa abantu abange naende abo bagwanza koigwa bobe lakini Yohana nairanere ng'ana mwalimu kora asoma ng'ekebungo kia Yohana eyunye egia 10 kiega na tari 10 ya kora irora kora enda 3 kebungo kia 26 isatu 26 egoteba bagachira Yohana bakamotebia omworokia era oyo orenge amo naye ng'umbu ya Yorodani oyo kwaorogetie aye oyo nao are akobatisa na abantu bonsi ngomuchira bari 27 Yohana akaireneria omonto takonyara konyora ring'ana rinde rionsi otatigaewe kurwa iguru inwe abanyene mwambereire kirori ng'a natebete inje tari Kristo korende natumirwe motang'anire 29 oyo ore n'omuriakari nere omonyomi korende omong'wansi oye nigo agotenena na kumuigwa ogokera eriogi
ogokera eriogi ria omonyomi nabo igo omogoko one oikeranire bono ere goika amenteke korende inche nke. Amen. Yohana okobairaneria ase enchera ya obong'aini ekero aboroki baye baenda gotenda ng'aki aye oria omaete kwaorokereretie enchera naende nere ochakire kobatisa abange abanto bonsi nkong'anya bareki bamochiere bono Yohana okobairaneria okorora mbabwate omochando okobaeresa mwebire buna nabatebetie inche tiri Kristo mwebire buna nabatebetie buna oyo nachiche buna ring'ana rigocha goikerana nachiche oyo okobatisa ase omoika na amache na omoika igo mwebire bono akabaeresa gocha okobataina ng'aki tigenyarekane buna nche nke ekiagera akine kiagera onde bwensi oborabu na oborai bwensi bokorwarari igoro Yohana okobabeka buya okobataimba abase kona goichana na ng'aki nochire na gose nkobakorera igo na bono barenge na nesindano bare na ng'okobatisa abange kobwaba lakini eki nebirengereri bia oboreu bwa mwanya bantu gose oboreu bwa boroki gwabo na erio Yesu Yohana okobataina ng'aki koranche bategerere gose bakanyeke ekiagera Kristo oikaimokereri igoro eranyare koraki okanyeka omwarimu. Kero torocha iga kwanza ekegusindo cheng'e kare go translate etaito enusu the setting of the encounter abwenga ng'a omochakano bw'omogano oyo omochakano gwokuumerana oko ng'aki orenge ng'e kero tokorigereri twararire ng'a Yesu ekarakono yani omaete Nyasaye gakorora atanga na Yesu nabarocha omoeri korwa omochakano omaete kera gwetera Samaria nabarocha omokungu oyo ngochare gisimeki igarocha ng'abona ekaragoeta ororo egento ndoche Yesu atete gokora nokworokia abayahudi ng'abanto aba Samaria mbabwati magoso gotoka bara abasamaria mbabwati magoso kiagera igo babete mixed up tari sogochora kwabo nabo baganiti kabisa basasime Nyasaye bo momaene naenda bagenda ekalu ya Yerusalemu lakini bono omoruti oyo ochiri obwasuri obareteire abantu babochogananirie banyomanire abana baruroro bara mixed race batamaitinga igesa kukiaba ngakikia bona kare Yesu agocha tabwati prejudice tabwati gocha ere gamanyete abasamaria n'abantu buna naindi turabantu naenda ere gachire ase eng'encho yogotoria ense engima bono egento gekare gekone nkeringa omokungu oyo gocha ase egesima tokarotenga itabwate tabingi etari aye ndi arenge iyi ndiamanyekanire buya ndiamanyekanire igachaire bono naende Yesu gakare gochora kweoroki gocha ase omokungu otanjiri obwate etabiembe ng'aike egento kare gotworoki naeni tutogosoma korwa ogochayoko kwa abande okona kwitakeire into baiseko ntogotwara ng'a naende egento ekanene tokare kworoki gwaiga enchera akare koumerana nere ritang'ania kere akomonyora ng'aki bona akare gokwana nere igakare komatebi ng'omanyete nyigwete na Biblia nabo yaringa batanga Yesu konyorosiri norogendo bona egento igwete igaigwete anywa amache lakini egesima giatambia ng'ekibona aranyora amache aiga nande gento kende tokorora tokare korora etabauti ya amache agokeiyerango na amache yobogima ayo akorwa ase Yesu omonyene ng'ege ebinto ebibere ngobisoma tore korwa ase okuumerana bia mono mwarimu wake bekire buya naende ari ase egesima eki gekiare korwa egesima kia Yakobo abu bonekera ika abu Samaria agaende ase egesima kia Yakobo egekanyia anyare gotimoka anyare korora ng'aki akonyora amache akanyierang'o lakini naba aboroki bae konya bachire korigiki endagera igo bono nkorigeretere na ng'aki okoumerana oko ng'aki kwagendererete ng'aki gose omoroberi oyo gwokuumerana oko obwenete koba toinyore ekerenga kie rituko kiesa chume ng'aki oborori bw'abasamaria ng'aki yabete oborori gocha ase tore gose ing'ana ki togocha gotaboria riranyare gotokonya gose lesson toranyare gosoma korwa ase okuumerana oko kwabo omokungu orenge ase egesima mwarimu omokungu oyo nere twakwaneire oumeranire na Yesu twararire ng'a bono Yesu ngochaka akare conversation korwa ase ekebungo gia gatano na kabere tware gocha konyora Yohana 4 verse 7 soma ngora ikano nyate omokungu omosamaria agacha kobucha amache Yesu akamotebi ing'a amache inywe naki aboroki baye konya bachire omochie kogora endagera
nabo omokungu oria bwa Abasamaria akamoboria, naki yabaye Omoyahudi ogonsaba amache na inche n'omokungu bwa Amasamaria? Abayahudi tibari gosanga na Abasamaria. Arafu Yesu akamoiraneria ekebungo gia 10, onye nkwamanya ekegwa kia Nyasaye naende nere ng'o okogosaba amache anywe, anga nkwamosaba ere na ere anga nakwa amache are moyo. nabo igo Amen. bono twaragosomba ketuko 15 indoroche conversation yubu nekogendera buna bakogamba buna kare kamate yamo amache nera ngo matebiare nabwata amache y'obugima bono omong'ina oyo egente getangania kare gokumia kare Yesu akomosaba amache iga kare gokuminga abakungu mbachaire naende bono nche gondo omokungu otanchiri omokungu omobe Abayahudi go bangeta Abasamaria, yani ng'ebi nebiwango bitatu, Abayahudi bangeta Abasamaria Yes. naende go bachaeta abakungu noyo n'omokungu omobe omonyaka ng'a bono omokungu oyo omonyaka nere Yesu achorire Omoyahudi ng'aki akare gokwana nere iga akare komosaba amache naende bono nere osaba amache Yesu nere osaba amache lakini omong'ina oyo ekare akomokani ng'a amache ntuto tasanga kende kire ndogonsabera amache bono naende Yesu gakare komoreri ng'a kware komanya oyo kogosaba amache anga ngwana gokumi na mang'ana ayo mango gona koburi ndoroche conversation bune ekogenderera twama konyora bono gochisa ekero tokoendera gosoma tonyora ng'o boiri mboro ase amang'ana aye Yesu agokwana na amang'ana akwanetu kare toise korigereri tonyore omong'ina oyo iga akare komotenga gento ngeiyo orabuchere amache kiagera esime eke ekerense igo gechiete inchera teiyo orabuche mache unless nko egento eke nkobuchera nche omonyene igo nche kontebia amache naro oyo obogima gento eki nkerigo exist ngama konyora Abakorinto entang'ani 10 ekebungo kia 3 aiga toroche ase Paulo agotuinyoringa aba bonsi igo babatisetwe ase tosoma Abakorinto entang'ani 1 Corinthians 10 3 verse 3 10 ekebungo gia 3 gekare goteba yateba iga bonsi bakaria endagera eria y'omoika bonsi bakanywa ekenywegwa keria kiomoika ekiagera banywete korwa ase egetare kiomoika kiabatunyanete na egetare keria nakio Kristo igo ng'a bono Yesu ekera akomatenga nabwata amache oyo tari ku understand lakini manyanga Yesu nero korwa amache naende gakunywa akorwa amache ayabutama na yobugima kwa kare na kare ng'a ekero Yesu akare komatainga kware kumanya bona ariko kwa amachi y'obogima tamanyeti ng'a Yesu igabwate story y'Abayahudi buna bagotara bagoikaze machata iyo era omanyene ore ore getare naende buna bagotebigo ngagenda oake getare keri amacharu oyu Yesu naende nero koba okare koba amache eke mung'ina oyo Moyahudi tamanyeti ng'a naende amang'ana aya igabanire korwa ase egetabu kia Yeremia tokonyoru egetabu kia Yeremia ng'a abanto bane bantigire inche the spring of living water. Yeremia 2:13 ng'a bachire kwerigeria amache abo naende bakare kobogoreria ebinto bibochogete bitanyare kobogori ng'a igo esosi ya amache omochakano bwa amache onsipi Jesu omanyene ng'a naende eserekera gokwana igakare gokwanera amache y'obogima ayo akorwa aserera omanyene. Amen. Omokungu oyo number 1 omwalimu gwake bekire buya agachaire mokungu tabwate mbungia ndera omanyene n'omokungu ande n'omwana omokungu Omusamaria abwo obwamate bwaye n'Abayahudi Moyahudi oyo kare komochera ase eng'enchere eng'ao gotarenga obwamate obuya bono abanchwa ring'ana twarorire gaiganire ng'aki na Yesu nabwate ekerenga ase omokungu oyo ng'a kiansa komoengage ng'a kiansa kogamba nere Nyasaye momanye naende bono ng'enchoki aganetie tonyare korora ekero ogokwana oko kwabo kiagera n'omogano ogokwana oko kwabo matunda ki oranyare konyora korwa ase bare Yesu torore ng'aki esekera egekorwa keraiga Yesu nigo arenge kobatebia egento ekemo kegwekaine bonsi nigo baganeti gwetera ogonchoka igo Kristo kogani gwae ese onde bwensi aumerete obwato omochando kemoika omobere
mobere onye torengo na no yokure bwansi onde bwansi asakonyora na na bakorera uika are kuruoro gatigete abantu banyoreki ogonchoreri so ogonchoreri na kugaru kwarenge gente kenene kerenge kene Kristo abwate asobogima bwonde bwansi obwate omochando onyorere omokungu ochandegete ogochandeka kwae no konene number 1 no muntu oromosiru otatakiri utanchiri ng'aki akomonchorere rieta rinyare gotwara ekieni ng'aki akonyara komoruseria obosoku obo na omonto obwate obosoku twebire omwarimu timati gose niga iga gose ngochi motu egachete kobucha amache mogaso getarenge kawaida ngochi motu sawa sawa igo bono ngochi korora tore na ng'aki yanyarekana bakakare gotuka roche mogaso igoro ekiagera mbaka buchire mache mogaso igoro lakini obosoku obo nabwo tokare gokwana ase ng'aki yabono ng'aki Kristo gatebete na are ekegani kwae ng'aki onde bwensi are komerana nere are konyora ogonchorana kwa omogoko gwa Kristo omogoko Kristo omonene ing'a amache aywo igo bono omokungu oyo ngokura kare na ng'aki obetata taramanya muna Yesu lakini ng'anga amacha yani akogera tingichaga yangari gocha kobucha mogaso naenda amacha yaragera nabera nyomba nakengana aina arokonga yani igo gakomusaba amacha aya muna tako igura ngorinde iyo omokungu oyo gakomuchachera bwangu kiagera orengera ina ng'aki kei ngose nabera ikena tinkari gocha konyara gochaga iga obosoku obombwate mpaka nkwe bacha bacha omogaso omororose no ngocha kobucha amache igo bono yanyara gotoeresa ng'aki omokungu oyo nkorokia kare ya ngomochachera kare na ng'a amache ayo ng'aki bone kare goteba iga onde bwensi taiyo egati yabo ase omochakano omanyete eki Yesu arenge gokwanera Nikodemo niga akoboria naki omonto aranyare koiborwa tiga tororenge emegane ebu nekona kobwekana ng'aki omonto aranyare koiborwa eria kabere kabeire omogaka nakwo ogoteba naki aranyare Nikodemo monyorete ntwasome echumeri yaeta naki ogoteba nakwo ogoteba naki aranyare koirana ase enda ya ng'ina Nikodemo niga arenge korengereria na gokora koreng'ana nebirengererio biekerengo kiense nonya Yesu orenge komoraga gochia ase kene gia kemoika omokungu oyo nere niga irete amang'ana a Yesu igoro ya amache koba ayabotambe ekero Yesu arengete gokwanera igoro yegento gia kemoika yani aba babere bonsi ebaonchorerete omogano obe Yesu ngose garigeretie omogano goeterese ekerengo kia igoro aba bakeirete koereng'ana nekemwanya banto nekerengo kiabo omokungu ekereng'ana ng'aki ngokoanda amache otanyare koigura ng'orinde omokungu oyo gakeirete igo literally munakeigwa na Yesu orenge gokoraki okwanera kemoika okoiranereria kwa omokungu ori gochia ase ekeegwa kia Yesu kia amache y'obogima noko ing'a amache aywo tindang'a gose timbaisa gocha iga kobucha nabo arengeretie ng'aki gaki ting'ura ng'orinde number 1 number 2 obosoku obo nkoing'una gosensera gocha mogaso omororo gaki tingocha gokoraki kobucha mache niga arengeretie omwarimu kora atsomere Yohana 4:15 ntoraga kuna kebunge ekio Yohana 4:15 egoteba omokungu oria akamatebia omonene ing'a amache aywo tindang'a gose timbaisa gocha iga kobucha amen omokungu oyo kegima keima garengeretie kemwanya banto ng'aki yani oyo ninche ting'ichaga iga tina basensera inkwebisa niga arengeretie ng'a amache aywo Yesu arenge korwa niga arenge gochia korusia aroro chintunda arenge gochia kona gokora gochia ari ase egesima kobucha amache na ase igo gokeia okoumerana kwaye n'abakungu bande kiagerere n'omokungu orengeki omosiru omochabo oura abakungu bande abasacha babo igo bono oroche oyo n'omokungu omonyaka igo ekero bamorora ng'aki bakomerera ng'aki bakomorigereria mang'ana ki bagokwana babe babere batatu bakomosuokia bamotiokia kiagera nere embuya yarenge baramosekereria lakini bono orengereire na ng'aki iga yani igo ning'egwe tingicha kobuchaga iga ng'omerane n'abakungu bande igo bono nase igo gokeia okomerana kwae n'abakungu na egento giokogokia ng'a oboererania boraiga bwaonchoreirie ase obwango mono korwa ase okoboria Yesu akoboria aegwe amache anywe gochia omokungu oria komosaba Yesu amache
bono yabeire ogonchoreria ng'ore gosaba amache ritang'ani omwarimu Yesu. Yesu agasaba amache yakorire nani omokungu oyo kare gokora ki gosaba amache y'obogima. ya amache y'obogima lakini amache ayo y'obogima omokungu oyo bokekera akoyasaba tarachi gokora ki tarachi koyamanyereria amache kiaye lakini ere omogoko oyo ritang'ani nang'aki yaani ting'icha roche naende yaani ting'omerana na abakungu aba bagonsekereria omwarimu. Narusirie amang'ana abere iga abwo. Gento egetang'ani narorire nase okorwa egetabu gia Ezekieli 36 27 25 mpaka 27. Aiga ase toroche Nyasaye akare gotebia akare goteba gwetera ase Ezekieli ng'aki ng'anche nimbanyorokereria amache are ng'ana amache aye ngomanyorokereria iga akorusia ebibe bionsi ng'ana nde nonye chingoro chiaine echi mobwate chinkong'u inchirusio mbae chingoro chinyia no naende mbao omoika ime yaino bono kare tokorigeria egetang'ani narorire ebibe na obochafu ebibe igo bire obinyaka ebibe na obonyaka ng'ego bitagete ogosibigwa ng'ekero tobwate Yesu Kristo ime yaito igo tosibiri tokaraba amanyinga aria aye y'omosaraba igo atosibeti tokaraba ng'a Yesu ekero agona gokwana amang'ana aya amache na gosibia nabainyorete amang'ana abanire. Amen. Korumaega buna egetabu gia Ezekieli gegokwana ng'a amache iga agosibia rusio buna amache akorusia obochafu bwonsi na Yesu amanyene nabarakore ki nabarangesome nimanyorokereria amache amakenonoku na inwe mocheneke korwa ase ogotacheneka kwaino gwonsi na korwa ase emegwekano yaino mogosasima nimbachene yani mpaka idol worshipers bonsi na obosasimuku kwaino ogochena. Amen. Ng'ogochena kwa Yesu tari ogochena gwa isiko yani akare koro mubekano ng'a buna amache agosibia arusie ebibe ng'ana inche bono ngobanyorokereria amache amacheni y'omoika egere nano ogosasima koru kwaino erang'o yaino yogosasima emebwekano eruo erang'o eywo bono eywo nerare gotebia omong'ina oria naende kare tokorigereria gochinse enainyore Yesu nitwakora yabwate sandwich stories twarorira iga 15 obuna Yesu akare kwamba no omokungu oyo agenda gochi verse 16 Yesu ngiakoreta a sandwich story story gocha gatigati omakamata bono barure gokwana amache oretire story gati akamata genda leta omosacho endolete omosacho na kamaite gaki tabwati mosacho manyete ourira abakungu bande oyabwate bono noyo gatano na tari oye naende gento arocho omokungu oyo akaba very sincere ng'egento Yesu agagenderete komworokia amang'ana atwarorire Ezekieli ng'aki obo erang'a abwate yogokora ebibe nere atagete amosibi igo bono gakomoirania ase omochakano bwa ebibe biaye ebiabwate ng'aki akara akamata ebibe biaye na obonyaka bono gakare komoira oroko okomoinyori ng'aki omochando obwate otagete osibigwe noyo tigakoura abakungu bande abasacha bono genda orangeria omogako egera amosibie amotonga oboyia atwara omoiko omochenu okomora atige ebibe bibi obonyaka. Okuna kogosibigwa omong'ina oyo okuna ku Yesu goikera natagete omokungu oyo anyare komanya ng'aki aiga agachicha gokora ahol egacha komokorera sajari omobere omogima engima na iga iga twagani na ng'aki tomanye buya ekerenga gekogera okuna gosensera gocha iga nkiri ekerenga gekogera yani orocho otari otanchiri ninki omate tokoba twanchi bosaigo Yesu babwekogera twanchiri nereri Yesu ogochaka kororana koru ase omori bwa omochando oyo ng'ai orwete naende abwo no achagete okomobweni agwo kegima Yesu nigo agonchoreria ring'ana rinene yogokwanera muno mwarimu akeresa na koreta omogano oyoroka sandwich omogano omong'abu gatigati komweresa ng'aki omochando bwate omokungu ninyo manyete ing'aigo amache ayo omokungu oyo agosaba ng'a ing'a amache ayo y'obogima egati mbaise korang'a inche gotoka egesima chinse chisanemo oyo tigeire gati bono Yesu ekara akomoira ase omochakano bwa omochando oye iga amaete ng'a bono togochigocha kiagera ekara nkogosibia igo ogotiga ebibe ebi biao togochigokora amang'ana ayo igo bono bogocha maambiko gocha amache muna abakungu bande. Yes, amen okwamererana okomanorerwa kwa Yesu kumanorerwa kwa Yesu ngokare na bono oyo Yesu ning'o what did Jesus do nkieka orogetie omokungu oyo na namanyete
ebintu byabo bisi byaye by'obogima bwaye ng'aki omokungu oyo orochairanete tiga ninkieke Yesu tura ngosoma tore 15 mwalimu kana gukiguru otari rabu 15 lakini ri ekebori nkerabu ninki Yesu akorete erioko mworokia omokungu oria ng'a namanyete obobisi bwaye bwaime mono na naki omokungu oria airaneretie korachakere 15 mwalimu 15 megoteba iga Yesu akamotebi genda orangerie omosacha oo ochenera iga omokungu ori yani Yesu kara akamotera amaitege ki omosacha ono yo bande tagocha yagatari oye ayo agochiko moruzi 17 omokungu oria akamuiraneria timbwati tindi no mosacha Yesu akamotebi wakwanire boronge ng'atori no mosacha ire ng'atwari gwiki merongo 24 ekiagera kwabeire n'abasacha batano nero yore nere bono tari mosacha oo asayu wakwanire kene 19 omokungu oria akamatebi omanene narorire ng'a nomobani ore chisokoro chitu nigo chiarenge gosasima ase egetunu eke naende nigo mogoteba ng'a Yerusalemu nao ase atogwenderete togosasima Yesu akamatebi ayo omokungu inyegene ensa neche motamosasime tata ase egetunu eke nonya nase Yerusalemu inwe nigo mogosasima ekimotamanyeti intwe nigo togosasima ekitomanyete ekiagera ogotoreka nigo gokorwa ase abayahudi 23 korende ensa neche nabono nere ekero abasasimi bekene barasasime tata ase omoika nekene na ekiagera tata nigo akorigia abantu bunabo bamosasime 24 Nyasaye n'omoika nabo bakomosasima nebabwenderete komosasima ase omoika nekene amen ekorandi okogima gogacha abo bono Yesu akamurandi omokungu oyo ekegero omokungu oyo asa gotabobokara na yaya nakorera n'omobani nakororirae torio kawaida ekiagera tokoinyara chichuma gona gocha muna ichuma yaeta omonto ekero achigwatorerwa ogotebi buna aye ningo nakomanyire aye noyo mwabongo yani omanyete iga bakobuna ng'aki amanya abo kegima barora monto oyo tari o kawaida oyo goika agatomire na Nyasaye oyo oyo Nyasaye oyo no omobani bona ase obwenge omokungu oyo okorigereria okorana ng'aki ngosena anini ntene oyo okare kontebia amang'ana ane y'obogima bwane bwonsi obobisi bwane bwonsi pi oyo omonto kiokare abo gento kiarenge gento kiogoichani sana lakini ekero banse kona koriki Yesu aendera kona komokwanera igamo omokungu akomoteina ng'aki lakini egento nkere gekare tobauti inu mogosasima enjere ng'ao naende asa ng'ao naende ntu chisokoro chieto chiatobundisete igo yani ero bono gochaka komoretera ore nekene ore no na Yesu ekanisa na obogima bwonsi na obogima na emechando yaye yonsi ogoikerane kwae bwonsi egari no obogima bwonsi motu yaye lakini ero kare komoira ni gochese ngo ese chisokoro chiabo na Yesu komorandia abo buyo komotaina ng'aki ama ase mogocha mwateri ni gaiga okora gose ogosasima okoene ogosasima gwakwa oboronge ogosasima yomoika kegera oyo mogosasima nomoika omwalimu twarorera iga buna Yesu amanya nomate nkweorokiari okono okomanorerwa kwa Yesu bono twarorire buna kare gokwana n'omokungu oyo akare komotebi ng'omanyete nere bono oretera sandwich story yogosasima orura ase atebi koreta omosacha oo timbwati mosacha bono onchokire ng'a naende oretire estory yogosasima bono ng'omotebi akare mbare n'abayahudi mogosasima Jerusalem intwe Mount Gerizim omanyete gento ntagete torora iga oyo n'omonto tari original bwa abantu bari abayahudi ba northern bari lakini eyene generation ekene kiari kiaruro ase ogwochokana nigukoria bono baikira somate chisokoro chiabo batagete obosamaria obo igo barenge gosasima Mount Gerizim ng'ana mwasasima Jerusalem lakini kintu Yesu atagete amanye nekemo bono enchera akomoeraneri nere ekogera omonto omanye ng'aki Yesu oyo omanyene nero omonyene ogosasima Yesu gakare komoinyori ng'aki ogosasima tari ase igo amang'ana y'ogosasima egesongo yane ngota natata tanga the worship is not about the place but the who
and how ng'a ogosasima tari ase igere igoro yori ogosasimwa na n'enchera y'ogosasima. Amen. Twatebwa ng'o y'ogosasima ning'o Nyasaye. Nyasaye twatebwa ningi n'omoika. Ncherete yorasiba omoika uchiasa. Oigore ekanisa igo omosoimo omosibo. Ng'ana bosiba omoika. Omoika Nyasaye igore everywhere at every time. Ng'a igo gosasima Nyasaye goiko sasimu ase enchera endonge. Mosasima bunero omoika. Verse 23 paka 24 yatabanga okomosasima iga osasima ase omoika nekene. Kiagera ncherete yorasasima omoika kemubiri. Igo toramomanya. Igo gosasima omoika kemoika. Naende ase kene. Kiagera Nyasaye ngije satari korora. Igakorora kirege. Ng'eke gente kenene Yesu yani Yesu. Orokire manya guchase omukungu. Marange tokorige twatebu Yesu agaringa kobweni. Obatenga genda tobase goteba. Naenda igo twarorire kare twata buna Yesu akoru Judea ko genda Galili igakoru singe cy'abafarisayo baretira amang'ana. Igoro yo gosasimanga ng'akibono torocho omonto yari chiro magani. Ng'aki akare koira abantu abangi. Ng'aki Yohana erataboti abantu abangi. Nabaroki ubayono bagatwara endamwa. Egenta iga Yesu akare atagete gokora igakare kweorokie wasi guchase omukungu oyo. Bona endo omukungu akare komateba namang'ana y'ogosasima ng'aye mang'ana y'ogwantebiri na igure nyigwete namaya. Lakini ndekera mesi yaracha na barato igore toigumono kobwa buna igo gwantebiri. Yesu akamakamatenge no manyete mesi oyo okorikia oyo igo gokwana naye nere mesi oyo. Amen. Amen. Abaikiranete ring'ana ria rikamoikera omukungu oyo mpaka rikamokora oko choru no moika okogoka okogenda koriraria. Lakini tiga turatabukia iga elitukeri na ng'aki okumaneru kwa Yesu anene okugani kwa Yesu nigo kore ase monto nde bwensi oigwete ng'a nigo atananire korwa ase abande na nigo arebueka monto chaire omonto oyo ori in isolation. Omonto oyo roche bune ansete bwati meaning ase obogima bwaye. Omonto oyo chandegete ntobwati ogochandeka buno oku kera oyo moito ntobwati okogania naende buno omokungu omosamaria okomerana na Kristo kwaye kwamoretete ogonchoreria tigame chane nde yonsi togwetera abancho bategerere okorari gokare rituko riria rero muna Yesu aenderete achiete okoranderia omokungu oyo nanyu tiga tobanya muna ng'aki nintu akoranderi muna gwetera ase ogochandeka kwande gwonsi tobwate ase obogima nere ogokonyeka gwaito nere ogotoleka gwaito. Oborori bw'abasamaria mwalimu bono twaikire ase itaito iri twachakerete igoro ya oborori bw'abasamaria lakini rende ento nanchire lesson yechuma eye igere continuous nabo igo kare togosoma Yohana 4:27 mpaka 29 mwalimu Rorango inye egoteba iga 27 mpaka 29 gochaka na 27 igekare erio kegima aboroki gubaye bagacha bagakumia ekiagera arenge gokwana n'omokungu ngosaba arukenya bachiro mwalimu bagakumia ekiagera ari gokwana n'omokungu korende onde tamoboretie ninki okorigia gose naki gokwana nere nabo omokungu oria agatiga enyongo yaye akagenda omochie agatebia abantu inchuo mororo omonto ntebirie amang'ana onsi aya nakorire ine oyitari ere Kristo bakaimoka korwa omochie bakamochiera agwo ekero bataracha aborokigwa bakamosorora bakabora rabi ragera 29 twale gwiki sorry wana ekero tulikerereti abo ntorocho omokungu oyo ekero Yesu amatebiri ere nere masi wana omate ebi nabaroche gocha na tetageti goiteberana nabaroche ebikone Yesu bunana kamote akaimoka korwabo akagenda omate agachikoribia
akaenda akaimuka agakora- korwa abo Ehe. agachikorigia abanto bamwabo bono iga akare koboria okobatebi ng'aki motagocha morore omonto ora omonto Okontebi. ing'ere bono akoba convince ase eng'encho yase amatebi amang'ana amange naende last week omate twaroche buna Nathaniel agoita bang'a oyo nere Mesia ase eng'encho amotebiri nakorora ense ya omote nakorora nse omote na omokungu onere akare goeta ng'aki oyo nere Mesia Yes. ase eng'encho amotebiri Omogano bwoe omogano oye bwonsi Mhm. ng'ai amanyire bakaba omobani Mm. bono abanto abe noe nekere amotebiri ng'a ninche Mesia Mm. maete taregenda ng'a nabere Nabo. bono akona korangeria abanto ba evillage yabo Nchimomorore. agote ng'a nchio ng'omomorore oyo nabe Mesia gose naende omotebiri nere Mesia Manya. oyo nabe Mesia gose Mhm. nchungo morore iga ntebia amang'ana anonsi abanto bagacha korora bono abanto abekero bwagocha tware gosoma koru 30 baka 42 nentambe Mhm. tiga tosamaraisi Mm. abanto aba bagocha bakamotegerera bakaigwa buna ng'aki agokwana omonto bakamorigeria bakaraba nere kwanza bakamorikwesi omonto oyo nyomanya omokungu oyo bunari Mm. naende nere are kogamba nere omonto oyo atakoraba naintu aratotebi kende Amen. ebibilia agotanga akabana bare bwa amatuko abere Imagine. buna bamotegererete yesu nere agatwara opportunity eyo yogona kobaranderia yaani yesu ogarenge very detailed n'abasamaria abo Yes. Mhm. akabaranderia abanto aba bakarora obomaene bono omaeri oye 42 verse 42 ng'aki bono yare goteba bagatebia omokungu oria bono twegenire tari ase eng'encho ari ase twachakera tari eng'encho ya amang'ana ao korende ekiagera tweigwereire intutu abanyene naende twamanyire kene ng'a oyo na omotoria bwense amina Mm. abasamaria finally nabo bagocha korwa oborori naende bakare goitabera nang'a obomaene amang'ana toigure agokwana tari ari gwatotebi na bara bwekara akobatebia omanyete mbachieti bamwegene Mbachieti igo bamwegene. bachete lakini nechitang'utang'u bono ekero yesu omanyana aberie na bara bwa amatuko abere nari bagocha goitabera nang'a obomaene No. bono gwakwana Eh. omokungu twegenire Twegenire. tari ase encho gwatotebi Ase lakini ase eng'encho. encho tweigwerere intwe Tweigwerere intwe ngamakwebori inturende Mm. kiagere kero togosoma Hebrews Mhm. is it Hebrews 11 na Hebrews 13 about okwegena etote okwegena. okwegena okwegena igo gokorwa ase egento keria otarochi nabo igo okwegena igokora igoro ya ebinto biria otarochi bwegenete ng'a mbibebo Nabo. ase eng'encho nyasaye atebire amen na intwe igo tokare korigia ebinto ebi torabwate na okoboko tomanye kwegena ebi tokorora tomanye kwegena naki gekogera ng'a ntobaise kominyokera ebikone bigokorwa kiaga nonya mbire changokora are ebikone amen twegene kiagera ebibilia yatebire bo amen bono okene borase ring'ana eborororo bogotoroka igoro ya obwanchani ne chimbu chia omonto igo bono omogano oyo ogokare gotoretera ase obweng'e nang'aki kristo ito nararetie obwanchani onde nabo buna arabe igo bwenete gokora ki komorokia obwanchani buna kristo mwenye nakorete ki anyarete komwancha omokungu ori anyare gonyora ogotoreka mpaka kioro kigochia bakakeoro sare kigochia esare Eh. omaete kwarorera borokigu bakumetiri itang'ani eke okwana na omokungu yaani nago okwana na omokungu nekebe kiarenge mbacheti kobori bachieti naende. koboriswari Naende lakini yesu nayere nabache oyo na omokungu abakungu bachaye Abakungu. ng'a naende omokungu oyo nori otanchiri ari Mhm. omokungu omosari omosaria amen ngamakorora bana egento ekemo ngamente egento ekemo gioka Mhm. ogochaya omaete prejudice Mm. nere prejudice is the greatest hindrance to winning souls ng'ekere ochaete abanto nabo oraamwe ng'aki tigango toragende toraranderie totebe maybe totebe buna abamansai nabo twanchete gotumiaga kiaga nabo tore na barabo Mhm. lakini ende kwarate na kwarebori ng'aki lakini abamansai abo bomererete amang'ana ya chisokoro chiabo nogenda nobatebi mbaigwe Mhm. prejudice iri ogochakoria ekogera omaete ntobase korora amen amen ndia mono mwalimu nase togotabokia omonene nanyarete gotoroki naroche chinchera chingiya chia oborori obo bwa abasamaria nachi nanyare gotonchora naintwe okogani gwaito oboreu bwaito na ime ya kristo yonsi iminyare goikerana ime ya kristo omotoria motongi tata mbia mono gaki ase eng'encho ya omogano bwa abasamaria mosamaria mono mono ekerenge ekenene omokungu oyo munanyarete koumerana na kristo noboreu bwaye bwonsi bokanyara gokonyeka na intwe kristo buna abana bao abareu ntwegenete buna noramo na intwe
na intu twaumiranire naye twomeranire na Wasamari baumeranite naye intu twomerane naye kemuika tukumanyite na noramona intu nano nyara gutubwera twagwetigeire seseni abategereria nyara gutuseseni naende tiga ekikonyara gutusomia secumie kenyara gutukonya sobogima na kugusaba gwite mea mabera Kristo muturiito. Amen.